Akses jalan hancur dan berdebu akibat keluar masuknya kendaraan pengerjaan proyek jalan tol di Kecamatan Payung Lincir, Musi, Banyuasin. Pasalnya, salah seorang bocah putri mengalami demam batuk dan sesak nafas yang diduga terkena dampak polusi udara yang buruk. Camat Payung Lincir Imran bersama dengan Dan Ramil Payung Lincir turun langsung mengecek akses jalan desa Sukajaya, Kecamatan Payung Lincir, Kabupaten Musi, Banyuasin yang hancur dan berdebu dampak keluar masuknya kendaraan muatan berat pekerjaan proyek jalan tol. Tibanya di lokasi, Camat Payung Lincir berbincang dengan pihak proyek jalan tol agar akses jalan desa yang hancur segera diperbaiki supaya tidak mengganggu aktivitas dan kenyamanan warga setempat. Salah satu bocah putri yang bersekolah pendidikan anak usia dini atau PAUD di desa setempat mengalami demam batuk dan sesak napas, diduga terkena dampak polusi akses jalan yang berdebu. Selain itu, suara bising yang mengganggu ditambah lagi jika kendaraan kosong pengemudi sering ngebut saat melintas. Kurang perhatian dari pihak pekerjaan proyek jalan tol dan terkesan lengah tidak melakukan penyiraman jalan supaya debu tidak bertebaran. Warga memprotes pekerjaan proyek jalan tol lantaran tidak memperhatikan dampak yang ditimbulkan. Batu lagi? Ini tidak digunakan, dipakaikan masker, Bu, anaknya, Bu. Diharuskan pakai masker. Nah, ini semenjak ada proyek ini masuk. Proyek apa ini, Bu? Ini proyek jalan tol. Proyek jalan tol ini masuk. Jadi ini penyiraman tidak rutin. Jadi mengakibatkan debunya banyak. Nah, jadi anak ini kan sekarang sudah sekolah di TK. Kapan dia berangkat sampai dia pulang itu setiap hari hampir dia mengalami batuk dan sesak napas. Oke, ini aman loh, cuman jangan sampai jalan mereka rusak. Memang udah rusak, Pak. Kan ada titik tertentu yang rusak. Ya. Kalau mereka dirawat, ini kan orang-orang laku sendiri. Diharapkan kepada masyarakat desa yang dilintasi oleh kendaraan pengerjaan proyek jalan tol dengan bersama-sama mendukung penuh program strategis nasional ini. Dari Musi, Banyuasin, Edi Lestari, iNews melaporkan.